Nemen Serlin Rongchonpi, ne mondoli lake Langliso Baptist Church. Christmas ahirjirlo. Christmas ahirjirlo. Hirji momo, hirhe momo. Athe kaphere katharak ta do, ta hirdun langlangpo. Sengkreng apor vanglelo. Christmas aphansi ning kedo. Athe alir alon arong aje apor lipo. Sengve abimbu arlo do kachehokso. Choi pen peri akimi longlipo. Athe Christmas apor lo jo. Ta ako jadi pateroi thulilo. Keplang-o abang ke kali ho. Jadi damtap aret ta nangne ho. Hi-i nangkechober ason chotpo. Athe nephan nekanghon atum avelo. Lahai alam mo, matha damde ta un-e ho. Christmas ahut asonson atum mo. Ning karong pen dorap petpet alam mo. Sengve abimbu arlo do lahai akanghon alam mo. Non ke kopujilang jo. Nang ta damdap ongchot kepo. Non ke nemethangsi chebor-i nangpo. Pirthe lapu-an akethe, sita ave seng kachethe. Jisu vang nanglo so pirthe. Sumsi pap bondi ajoine, lahenlo Jisu kahache athe. Lasi rengtik ako achethe, chinitha Jisu kahache athe. Ephan ajoine, che-o tekang sining hemreng me, ta dak pirthe nangkele ahut ke. Dimklong badu ta chakbang ave. Non ta sonsi plangdetlo pirthe. Lasi chaktha ning arlo adim keme. Chakra chelangtha la nangchethe. Ning karong ning kangsam prekdakji nangchethe. Longthuji ako kejut un-e achethe. Lahenlo Christmas pen ajok ili ning kethe. Kardom.